Tangsalo hostel nogo saksano kotok sirwi thwinai Alisha Debbarmani nogo thangwi bini nukhungni borok rok bai malaikha EM Runel Debbarma. A salo Alisha Debbarmani nogo thangwi bini nukhungni borok rok bai malaikha EM Runel Debbarma. Aboni yagulo patimungno twi belaino kha khamjakmani kok sakha EM Runel Debbarma. Lephunga amchaini no chini mwnai khoroksa. School o class 6 o pori tongmani. Hwnkhe miya ang dipor hai jorao bini parents rok khobor mankha, bo suicide khe thwimani. Jemon kami o bini kami o bini mang kwthwi phai sokphai, postmortem rok phai. Hwnkhe oro phai bini parents rok bai bini guardian rok malai oro swngnai nukha. Bono tabuk postmortem report khaijak, omo khainai khe chwng naisingwi tongo. Bo class pori? Class 6. Class 6. Bureau Report, Chini Khorang.